epare yenere gontirimbo kiyangira kebirigo yandusi kebirigo yangira nyakeore yambeka paka kiambere paka mosobeti lakini etali para nande injira moko na korutomo gambia magendo ko Steve etali injira ngiya omuntu oire contract ye parege tigacha bwato kapi siti bwato letera makombe totierie tore mere para atoletera koro tobeke abana inji twere mere para ekara inji contract tijikoegwa osengo tore mera chire para na batoko le me para totoboye igo epare ye gwansera kibirigo yatirimbo gakabatia yasoanya kiure sukuru ya ikakiambere yasoa mutagara epare ye go etwa ebwate kinyumba isate gansera bunyamatute gasoka pake gasobo gichora na busamaru epare yo mo injinio etwe gasia kore teri gasia chete gokora no gosaririo mo chumbe amarieta ekiagara gatogore temete ata gokora atari kore mano makarabati akabeko muchanga lakini tali muchanga nekebuse ige pare yatari para erosirie uyo gacheto mu engineer lete tua tali para achete koros ne dieta achete goitera omuchumbo ito mo contractor etwe ne royo usaletie para igoto goteba iga karo rekana ntuta getia ndere gotoroserie para toro se bwe para no mo contract mo nga oirite e para ite wenere ene bi nchengo ru Samson Mbongo gwagwa mande kerema kia West Mugirango iga kebirigo seitere ganya keure no ga iga simoro chimna toteni ni koru kebirige para ya kebirigo ebwatete kabatia otirimbo ko chanya keure otirimbo ko kiambere ogende bo samaro arabu bwate bonya matuta rani kwenda mo bogetutu moino butabori aria mosobeti no pare ya onto kerete ebwato bokongu oka kuna tori gatwarwanire igese igiye e contract ya ito ya gaiga igerete te binte kareta ige kareta mo masiko mekera muntu onde ma etata ito komanya contract wist isa contract ya gaiga e korosie pare ya kebirigo baka mosobeti rut bami eto kunya ko kereta geka bune para na simo gako saririe para lakini ya contract ningo omontori ningo eba mir kosene bentore nomo etata tato rosagie pare tumanyana nero osanyo aka niruchibase aira nibona ira e contract nga ebe kuga ye pare ebe echaka koros onkoro piradi swete igo itole no moichano monene ge ko garantu buna abalemi ba kebirgo ti buying center kebirgo ti factory etole no bokomwe ko garato go tori chaya ito twatiga ga ige tundu bali chigari chianga go eta barate yo chigwetera omonto che contract yo omoisimiwa Steve aete e contract tiga ari yo mo engineer maete amangana ye barata yo ya ete contract obere ga komosarerie riete ga kogera omonte kera ko igwo mugonda chikolema atiringereiga igo no kotebanga ingiamineti oyo sare iri oyo minto Steve riete ga kogerera ne ruete gokorera abana inchi korekini bano monto ire kondo ta gotunyu korumega ata korumu na rimete ndundu abata yari chipara cheito mete gatogoru tukomenye para ngo gari igwere te bare ye ito abanta abange bare mareta magoro abande babutoira amagoro singeje ye bare abande bakule singeje ye bare ega kogereta etwara ngambu ye gari igu lakini taje tiko gari igu e bara to egendre to komontani gugochamo ejino anye na abantu bago egari ne gari ende go sepigipigi ne gari tiko sinyuko bogerana e bare karamo igora no mo inti no mo nyakondo yo mwa tabanye tigoro ye para gora anje torigerio montora toroserie para gosonya taiyo ndorere dikoiba kya makombe to eroserie para ya ito mintobere die ito mo ikirega iga gocha korora itwa eteira se para pare yeiga e para pare ye munanje ga gongo rukuru gogetutu para pare ye go sabwo motobori omogetutu kurubo sobeti ngimene ere para pare nene yo gokumia lakini boniga igoto kumetie ebinte kere to kuruboge tutwa ekere to gweta asaya igoto gukumi paka kebiri go kogenda asa toborire bono twaborete ngomo omoishimi oito Steve Mugaka ngotoroseria ipari ya standard lakini bono nekebusa chieta kalima kururocha saru seti kurwege koro agacha kabeka gaiga na achapu ne linga no ne nsengima mocha murigereri igaro setie bitundu gusie ibira masana gwita akagete biraka boniga igotware nge gosabando spia sare
gosa mashirika onse pya kango tubwate sie parapara eye tari rikore twa enkobekeru ntunera mu twa expect ye parapara eye ebe kwegere parapara eye ro swebe standard abantu baito tokonye ke usaba abantu mitonga kimogoteba stu mwaka no igweta maoni yaba Pastor Nyagarama Raphael no moichano monene sana kero chinga kibune chiga ebara bune yaberega emyaka mengo almost 50 years tobwenete gosabera amu bono iga no moichano nge tokolera era matoboka litangania abarimi abachandegete cha yabo chicha chinde chire mogondo ria kabera abana bakwenda gisukuru ebagoja n'ekimatibe kigali kinde njiri koboyi amatuka amange sana yechi wiki bana batari kwenda school abantu abarwaire in case we have got some emergencies abantu toko sinyonge toko beko morwaire ibigoti tomuire bone and I'll make one request to our area MP asaya nabagotara achari gereria abeke gali kebiriko kusanyole boda boda emotumia rangana kepara rosiri bobe abantu bebare yega baramekire mbabwa ati ase bagweta etogo tamakuru echire mburate twikera. Otherwise the best you can do is to help these people. We get a new contractor and the road will begin afresh. Yes. God bless you. Njia za Maria tangoro kungatania libundi ocharo kurunya kiore etundubali aninya kiore sukuru ya secondary yango chaka gukwana iga egetali para erosi dierete omunchini oyo tatorosete amagara bati kabegeti omoromu yago ngane lyokorire para oyo minto moisimi wa Steven etoko motebi para teraera egento tutagete pare be kwa moro mukuru asa chakete mutagara igoro akorire kebirigo atubora onye ta ko be ko moro atubekereramu onye ta ko amakarabati arusia maraba amachago ete paragati igo obekiro moro mwe bituse tanya gukora para nabana bana bamina ibagweta egente getangani omusimi gwa Steven Moyaka tokonye para tereti egento kia kabere oyo mo engineer tali mo engineer kwa ohetugasi yakororote para ago ikasande otokore mete abanyene o ikasande obwatanie para bono para tere ngana ini o chakere kabati wo maya goika e para atigete chikona kire kando atedi baga konyorose para ebwenere ogo ikanya kole tundubadi ojimate e para ere nyerere oi grasande agotogora chicha chabande to mobodre nden kiota otaro sire pare bwenere nganjini maite kolema kora anje to como temanga monjini otako litipara dai abale minga kima wateba para to bugati